Herkese merhabalar. Bu videomda pullu koton ipimle hazırladığım mini şal yapımını anlatacağım. Bu şalımı birçok farklı şekilde kullanabiliyorum. Flör olarak kullanabiliyorum, bandana olarak kullanabiliyorum ya da belime bağlayarak şık bir aksesuar olarak da kullanabiliyorum. Bu sezon örgü bandanalar çok moda ve ünlü markaların satış sitelerinde görmeniz mümkün. Ben de o yüzden örmüş olduğum mini şalımı hemen sizlerle paylaşmak istedim. Aynı modeli birçok farklı kanalda görmüş olabilirsiniz. Ben de izlediğimde şu alın kısmının birçok anlatımda düz olmadığını fark ettim. Ben bu alın kısmını düz bir şekilde ördüm ve tüm detayları sizlerle paylaştım. Bandanamı örmeye başlamadan önce ipimin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. İçinde şeffaf pulları olan bir ip. Şöyle çevireyim birkaç kez, daha net göreceksiniz. İpim kalın bir ip değil, ince bir ip. Dilediğiniz iplerle çalışabilirsiniz. Şimdi ipim 50 gram ağırlığında ve 160 metre uzunluğunda, sarımını bu şekilde görüyorsunuz. Örgü işlemim bittikten sonra ne kadar ipim kaldığını tekrar sizlerle paylaşacağım. Bandanamı örmeye sihirli halka yaparak başlayacağım. Sihirli halkayı nasıl yapıyorum? Açık uçlu ipimi örmeye devam edeceğim ipin altına şu şekilde getiriyorum. Tekrar göstereyim. Açık uçlu ipimi şöyle örmeye devam edeceğim ipin altına getiriyorum. Küçük bir halka oluşturuyorum. 4 numara tığla öreceğim ben. İpimin üzerinde pullar olduğu için büyük numara tığ tercih ettim ama siz ipinizin kalınlık ve incelik durumuna göre tığ numaranızı belirlerseniz çok daha sağlıklı olacaktır. Ve burada toplam 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi tığıma ilmek doluyorum. Aynı boşluğun içine 4 adet ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzanımı nasıl yapıyorum? Tığıma 1 adet ilmek doladım. Halkamın içine batıyorum. Örmeye devam edeceğim ip aradan çektim. Tığımda 3 ilmeğim oldu. 2 ilmeğimi boşalttım. 2 ilmeğim oluştu tığımda. İkisini de tek seferde boşaltarak ikili trabzanım oldu. Şimdi tığıma 1 adet ilmek doladım yine. Halkamın içine battım. 1 adet daha ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3. Şimdi 1 adet daha ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir. Aynı boşluğun içine 4 adet daha ikili trabzan. Tığıma 1 adet ilmek doluyorum. Halkamın içine batıyorum. Arkadan tığım başı ile ipimi çekiyorum. Tığımda 3 ilmeğim oldu. İkisini bir seferde boşaltarak ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi 3. ikili trabzanım, 1 adet daha yapıyorum ve 4'e tamamlıyorum. Şimdi 2 zincir. Tığıma 1 adet ilmek doluyorum. 1 adet daha ikili trabzan yapıyorum boşluğumun içine. Şimdi şu açık uçlu ipimi tutuyorum ve çekiyorum. Şu ortadaki halkayı iyice küçültüyorum. Bakın, halkamı küçülttüm. Şimdi ikinci sırama geçiş yapmadan birinci sıramda ne yaptım? 5 zincir çektim. 4 adet ikili trabzan yaptım halkamın içine. 2 zincir çektim. 4 adet daha ikili trabzan yaptım. 2 zincir çektim. 1 adet daha ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3. 3 tane boşluk oluşturdum. Şimdi dönüşlerimiz hep 5 zincirli olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Burada şunu da belirtmek istiyorum. Eğer ipiniz ince ise ve küçük numara tığ kullanıyorsanız ikili trabzan yaptığınızda trabzan boyunuz kısa oluyorsa üçlü trabzan da yapabilirsiniz. Benim tığım biraz büyük numara olduğu için ben ikili trabzan yapmayı uygun buldum. Dilerseniz üçlü trabzan da yapabilirsiniz. Üçlü trabzan yaptığınızda burada 6 tane zincir çekerseniz çok daha şık duracaktır. Şimdi 5 zincirimi çektim. Tığıma ilmek doladım. Şuradaki ilk boşluğumun içine 4 adet ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi 2 zincir.
ortadaki boşluğumuzun içine geliyorum. Yani 4 trabzan, 2 zincir, 4 trabzan yapmıştık. Oradaki 2 zincirlik boşluğa geliyorum. 4 adet ikili trabzan yapıyorum. Ben trabzanlarımı tamamlarken siz de kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videomu beğenerek ve Hype seçeneğini görüyorsanız videomun altında Hype seçeneğine de dokunarak videomun öne çıkmasını sağlayabilir ve bana destek olabilirsiniz. Şimdi 4 adet ikili trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim. Aynı boşluğun içine batıyorum. 4 adet daha ikili trabzan yapıyorum. Burası bizim ortadaki köşemiz. Bu hep örgümüz boyunca aynı şekilde öreceğimiz kısım. Bu kısım bütün örgümüz boyunca olacak. 4 trabzan, 2 zincir, 4 trabzan. Şimdi 2 zincir. Başlangıçta ne yapmıştık? Şuradaki 2 zincirlik boşluğumuza bakın. 4 adet ikili trabzan yapmıştık. Bitişte de aynısını yapıyoruz. Yani bandanamızın ilk yarısında ne yapıyorsak ikinci yarısında da aynı işlemi yapıyoruz. Bakın boşluğumun içine geçtim. 4 adet ikili trabzan. Şimdi başlangıçta bir tane de boşluğumuz var bakın. En sonda da bu boşluğu oluşturmak için 2 zincir. Burada 5 zincir çekmiştik. 1, 2, 3. Üçüncüsüne batıyoruz. Bir adet ikili trabzan yapıyoruz. Başlangıçta oluşturduğumuz boşluğu örgümüzün sonunda da oluşturuyoruz. Şöyle göstereyim bakın. Şimdi 5 zincir çektik. 4 adet ikili trabzan yaptık. 2 zincir çektik. Orta bölüme 4 adet ikili trabzan, 2 zincir, 4 adet ikili trabzan. Sonrasında 2 zincir, sondaki boşluğumuza 4 adet ikili trabzan, 2 zincir çektik. En başta çektiğimiz 5 zincirin üçüncüsüne batarak 1 adet ikili trabzan yaptık. Şimdi örmesi keyifli ve çok hızlı ilerliyor. Ondan emin olabilirsiniz. Çok az örgü biliyorsanız bile bu güzel ve şık bandanadan kendinize örebilirsiniz. Bu sezon çok moda. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 zincirimi çektim. Geriye dönüyorum. Hemen ilk boşluğun içine 4 trabzanımı yapıyorum. Bakın bu kısım da hiç değişmiyor. Ortadaki bölümümüz nasıl değişmiyorsa baştaki ve sondaki bölümümüz de hiç değişmiyor. 2 zincirlik boşluk oluşturuyoruz. Bakın şurası. 5 zincir çektik. 3'ü zaten bizim trabzanımız oluyor. 2 tanesi de 2 zincirlik boşluğumuz için gerekli olan zincirimiz oluyor. Hep sıra sonlarında ve sıra başlarındaki şu boşlukları 4 adet ikili trabzan yapacağız. O hiç değişmeyecek. Şimdi 2 zincir. Arada ne var? 4 adet ikili trabzanımız var. Sonrasında ise 2 zincirlik boşluğumuz var. 2 zincirimi çektim. Tığıma ilmek doluyorum. 2 zincirlik karemin orta boşluğuna batıyorum. Herhangi bir zincire batmıyorum bakın. Orta boşluktan tığımı geçirdim. İpimi aradan çektim. 1 adet ikili trabzan. Şimdi 2 zincir. Tığıma ilmek doluyorum. Aynı boşluğun içine tekrar batıyorum. 1 adet ikili trabzan. Buraya ne yaptım? Kapalı bir V yaptım. Zincirlerimiz hep 2 zincir. Şimdi 2 zincir. Ortadaki boşluğumuza geliyoruz. Burası ne diyorduk? Hiç değişmeyecek. 4 trabzan, 2 zincir, 4 trabzan orta boşluğumuza. Şimdi 2 zincir. Aynı boşluğun içine batıyorum. Ortadaki köşemizi oluşturuyoruz. Bakın.
Şimdi 2 zincir. Ne yapmıştık? Şuradaki 2 zincirlik boşluğa kapalı V yapmıştık. Aynı şeyi buraya da yapacağız. 2 zincirimi çektim. Şuradaki boş karemin içine batıyorum. Bir adet ikili trabzan. 2 zincir. Aynı boşluğun içine batıyorum. Bir adet ikili trabzan. Kapalı V'mi yapıyorum. Şimdi devam ediyorum. 2 zincir çekiyorum. Ve en sondaki boşluğumun içine geliyorum. 4 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi bir tane de boşluk oluşturmamız gerekiyor. 2 zincir. Ne yapıyorduk? 1, 2 ve 3. zincire batarak bir adet ikili trabzan yapıyorduk. Sıra başında yaptığımız boşluğu sıra sonunda da yapıyorduk. Şimdi şöyle bir göstereyim. 3. sıra sonunda. Şimdi en başta ne yaptık? 5 zincir. İlk boşluğun içine 4 adet ikili trabzan, 2 zincir. İkinci boşluğun içine 1 adet ikili trabzan, tekrar 2 zincir. Aynı noktaya 1 adet daha ikili trabzan yaparak kapalı bir V oluşturduk. Sonra 2 zincir çektik. Ortadaki boşluğumuza geldik. 4 adet ikili trabzan, 2 zincir, 4 adet ikili trabzan. Sonra ne yaptık? 2 zincir çektik. Bir sonraki boşluğa geçtik. Oraya da ne yaptık? Kapalı bir V yaptık. Bir adet ikili trabzan, 2 zincir, bir adet ikili trabzan. Sonra 2 zincir çektik. En sondaki boşluğa geldik. 4 adet ikili trabzan, 2 zincir, bir adet daha ikili trabzan yaptık. Şimdi 4. sıramıza geçiş yapacağız. Yine dönüşümüz 5 zincir. İlk boşluğumuzun içine yine 4 trabzan. İkinciyi yapıyorum. 3, 4. Şimdi bakın, şu ortada kapalı V'miz var. 2 zincirlik boşluğumuz var, kapalı V'miz var, bir de 2 zincirlik boşluğumuz var. Bu kapalı V'lerimizin olduğu boşluklara hiçbir şekilde batmayacağız. Onun sağındaki ve solundaki 2 zincirlik boşluklara batacağız. Şimdi ilk boşluğumuza ne yaptık? 5 zincir çektik, 4 adet ikili trabzan yaptık. Şimdi 2 zincir. Geçişler hep 2 zincirli. Aradaki 2 zincirlik boşluğumuza batıyoruz. Bir adet ikili trabzan. Şimdi yine 2 zincir. Aynı boşluğun içine batacağız. Kapalı V oluşturacağız. Şimdi 2 zincir. Tığıma ilmek doluyorum. Ortadaki kapalı V'mi atlıyorum. Sonraki 2 zincirlik boşluğa batıyorum. Bir adet ikili trabzan. 2 zincir. Bir adet ikili trabzan aynı boşluğun içine. Şimdi bakın. Ne yaptık? 2 tane kapalı V oluşturduk. Buradaki kapalı V'mize batmadık. Şimdi devam ediyorum. Şuradaki ortadaki trabzanlarımızı yapmak için 2 zincir, tığıma ilmek doluyorum. Ortadaki boşluğun içine batıyorum. 4 adet ikili trabzan. 2 zincir. Aynı noktaya 4 adet ikili trabzan. Dikkat ederseniz artık birbirinin tekrarı. Buradan sonra da hep aynı şekilde örülecek. Hiç farklı bir işlem yok. Sonuncu trabzanımı yapıyorum. Şimdi örgümüzün ilk yarısında yaptığımız işlemin aynısını burada yapacağız. 2 zincir. Hemen ilk 2 zincirlik boşluğa batıyorum. Bir adet ikili trabzan. 2 zincir. Kapalı V yapacağız yine.
Artık aralardaki boşlukları kapalı V'ler yapacağız. Kapalı V'lerimizin olduğu yere hiçbir şekilde batmıyoruz. Şimdi 2 zincir. Ortadaki kapalı V'mizi atlıyoruz. Şuradaki 2 zincirlik boşluğa batıyoruz. 1 adet ikili trabzan, 2 zincir. 1 adet ikili trabzan aynı boşluğun içine kapalı V. Şimdi 2 zincir. Köşede neyimiz vardı? 2 zincirlik boşluğumuz vardı. Oraya da 4 adet ikili trabzan. İpim pullu olduğu için arada takılıyor. İlmeğim kaçıyor o yüzden. Onun dışında örmesi çok kolay pullu ipleri. Hiç gözünüzü korkutmasın. İpimin dokusuna da bayıldım. Tam yazlık bir ip. 1, 2, 3. Üçüncü zincire batıyorum. Koton içerikli olduğu için yazın çok rahat bir şekilde kullanılabilir. Şimdi 4. sıramızda da ne yaptığımızı bir gözden geçirelim. 5 zincir çektim. İlk boşluğum içine 4 adet ikili trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Alt sıradaki 2 zincirlik boşluğun içine battım. 1 adet ikili trabzan. 2 zincir aynı boşluğun içine 1 adet ikili trabzan, kapalı bir V yaptık. Ortadaki kapalı V'ye hiçbir şekilde batmadık. 2 zincir çektik. Bir sonraki 2 zincirlik boşluğa geçtik. Oraya da bir kapalı V yaptık. 2 zincir, 1 adet ikili trabzan, 2 zincir, 1 adet ikili trabzan. 2 zincirle ortadaki dolgularımızı yapmak için ortadaki boşluğumuza geçiş yaptık. 4 adet ikili trabzan, 2 zincir, 4 adet ikili trabzan, 2 zincir, ortadaki boşluğuma geçtim. 2 zincirlik boşluğuma kapalı V'mi yaptım. Kapalı V'mi oluşturduktan sonra 2 zincir çektim. Ortadaki kapalı V'yi atladım. Bir sonraki 2 zincirlik boşluğa geçtim. Kapalı V yaptım. 2 zincir, köşedeki 2 zincirlik boşluğun içine 4 adet ikili trabzan. Burada bir boşluk daha oluşturmak için 2 zincir, 3. zincire battım. 1 adet ikili trabzan. Köşedeki işlemlerimiz hep aynı. Başlangıçta 5 zincir çekerek boşluk oluşturuyoruz. Bitişte 2 zincir çekerek boşluk oluşturuyoruz. İlk boşluğumuzun içine 4 adet ikili trabzan, son boşluğumuzun içine 4 adet ikili trabzan. Ortadaki köşemiz de aynı. Boşluğun içine 4 adet ikili trabzan, 2 zincir, 4 adet ikili trabzan. Kapalı V'lerimiz her sırada birer adet artacak. Bir alt sırada bir tane kapalı V'miz vardı. Bu sırada 2 adet oldu. Şimdi 5. sıramızda 3 adet olacak. Sonra 4, 5, 6 diye artacak. Burada kapalı V'lerimizi hiçbir şekilde şu kapalı V'lerin ortasına batarak oluşturmuyoruz. Nerelere batıyoruz? Şuradaki 2 zincirlik boşluklara bakın. 2 zincirlik boşluklarımızın sayısı her sırada birer adet arttığı için kapalı V'lerimize birer adet artmış oluyor. Yanlış ya da doğru yapıp yapmadığınızı buradan kontrol edebilirsiniz. 2 zincirlik boşluk, 2 zincirlik boşluk, 2 zincirlik boşluk. Şimdi 5. sıramı da göstereceğim artık. Buradan sonra göstermeme gerek yok. 5. sırama yine 5 zincirle geçiş yapıyorum. Geriye dönüyorum. Hemen ilk boşluğum içine 4 adet ikili trabzanımı yapıyorum başlangıç için. Dört adet ikili trabzanımı yaptıktan sonra bir sonraki işlemime bakıyorum. Önümde ne var? 2 zincirlik boşluğum var. 2 zincir. 2 zincirlik boşluğuma batıyorum. 1 adet ikili trabzan. 2 zincir. Kapalı V yapacağız hep boşluklarımıza. Aynı boşluğa batıyorum. 1 adet ikili trabzan. Şimdi 2 zincir. Önümüzde ne var bakıyoruz. Kapalı V'miz var. Kapalı V'mize hiçbir şekilde batmıyoruz. Nereye batacağız? 2 zincirlik boşluğa. Bir adet ikili trabzan. 2 zincir. 1 adet ikili trabzan. Aynı boşluğun içine. Şimdi 2 zincir. Bakın bir adet daha boş karemiz kaldı. Oraya da batıyorum. 1 adet ikili trabzan.
2 zincir, 1 adet ikili trabzan aynı boşluğun içine. Kapalı V'lerimizi ne yaptık? 3'e çıkarttık bakın. Alt sırada 2 taneydi. Burada 3'e çıkarttık. Şimdi ortadaki dolgularımızı yapacağız. 2 zincir. Ortadaki boşluğuma battım. 4 adet ikili trabzan. İkincisini yaptım. 3, 4. Şimdi 2 zincir. 4 adet ikili trabzan. Şimdi trabzanlarımı tamamlarken yine hatırlatmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olun. Videomu beğenerek ve yorum yaparak da beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi 2 zincir. 2 zincirlik boşluğa geçiyorum. 1 adet ikili trabzan. 2 zincir. Aynı boşluğun içine bakın kapalı V'ye değil, kapalı V'nin sağındaki solundaki 2 zincirlik boşluklara batıyoruz. Kapalı V'ler oluşturuyoruz. 2 zincir, kapalı V'mi atlıyorum. Bir sonraki 2 zincirlik boşluğa batıyorum. 1 adet ikili trabzan, 2 zincir. Aynı boşluğun içine batıyorum. 1 adet ikili trabzan. Şimdi ne yapacağım? Son 2 zincirlik boşluğum var. 2 zincir. Boşluğumun içine batıyorum. Son kapalı V'mi yapacağım. İkili trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çektim. Aynı noktaya 1 adet daha ikili trabzan. 2 zincir. En sondaki boşluğumun içine 4 adet ikili trabzan. En sonda en başta ne yapıyorduk? 4 adet ikili trabzan ve boşluk oluşturuyorduk. Şimdi 4 adet ikili trabzanımı yaptıktan sonra 2 zincirimi çekiyorum. Aşağıdan sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü zincirime batıyorum. 1 adet boşluk oluşturuyorum. Bu şekilde genişletmiş oluyoruz örgümüzü. Bakın. Şöyle düzeltirsem elimle. Şimdi 5. sıranın sonunda da oluşan şeklimiz bu. Şurada da bir boşluğumuz var. Bakın. Sıra başlarında ve sıra sonlarında boşluklarımız var. Yanlarında 4 adet ikili trabzanlarımız. Ortadaki sıramız hiç değişmiyor. Kapalı V'lerimizi hiçbir şekilde şu kapalı V'lerin ortasına batarak yapmıyoruz. Şurada arada 2 zincirlik boşluklar oluşturuyoruz. Oraları yapıyoruz. Bakın. Bir sonraki sıramızda kaç tane olacak? 1, 2, 3, 4 tane boşluğumuz var. 4 tane kapalı V'miz olacak. Bu şekilde bandanamızı büyütüyoruz. İstediğimiz büyüklüğe gelene kadar örmeye devam ediyoruz. Dilerseniz plajda kullanım için de büyük bir şal örebilirsiniz. Ya da hafif serin havalarda üzerinize almak için de bu şekilde yazlık bir file şal örebilirsiniz kendinize. Daha kışlık iplerle de yine büyük bir şal örebilirsiniz. Ya da benim gibi saçınızda aksesuar olarak kullanmak için küçük bir saç bandanası olarak da hazırlayabilirsiniz. Şimdi artık buradan sonra göstermeme gerek yok. Hep aynı şekilde örgümüz ilerleyecek. Ben istediğim uzunluğa gelene kadar örmeye devam edeceğim. Şu kısım bizim başımızın tepe bölgesine gelecek olan kısım. Başınızın çevresini saracak olan bölüm burası. O yüzden buranın uzunluğu istediğiniz uzunluğa gelene kadar örmeye devam etmeniz gerekiyor. Yani şu kısım başınızın çevresini sarana kadar örgünüzü büyütmeye devam etmeniz gerekiyor. Önemli olan kendi baş çevrenizin ölçüsü. O yüzden kendi başınıza ölçerek örgünüzün boyutunu ayarlarsanız çok daha sağlıklı olacaktır. Şimdi ben örgüme devam edeceğim. Siz de bu arada videomun altında harf seçeneğini görüyorsanız harf seçeneğine tıklayarak videomun öne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi istediğim ölçüye kadar örmeye devam ediyorum ve sonrasında kenar dönmesini ve bağcığını gösteriyorum. Toplam 14 sıra örerek bandanamı tamamladım. Şimdi ölçüsünü paylaşmak istiyorum. Yükseklik ölçüsü 25 santim.
Bu şekilde uzunluk ölçüsü ise 54 santim. Şöyle göstereyim. 54 santim uzunluğu var bu kısmının. Şimdi bağcıklarını yapacağız. Bakın, örgümü tamamladığım yerdeyim. Burada dilediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. Toplam 41 adet zincir çekeceğim. Bağcığını yapıyoruz. ...41 adet zincirimi çektim. Çok uzun bir bağcık yapmadım. Hemen bunun ölçüsünü de paylaşayım. Zincirimin ölçüsü de şöyle başlangıç noktasından alayım. 27 santim uzunluğu var zincirimin. Dilediğiniz ölçüde çalışabilirsiniz. Daha uzun da yapabilirsiniz. Ben çok uzun bir bağcık istemedim. Şimdi 41 zincir çektim. 40. zincire batıyorum. Bir tane sık iğne. Her bir zincire batarak birer adet sık iğne yapıyorum. Bakın. Zincirlerin aralarından geçiriyorum. Zincirlerimi çok sıkı çekmedim zaten. Şöyle zincirlerin ilmeklerin arasından geçiriyorum. Toplam 40 adet sık iğne yaptım. Siz de dilediğiniz sayıda sık iğne yapabilirsiniz. Şimdi şuraya kadar sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Bağcığıma sık iğnelerimi yaptım. Şimdi bakın, burası alnımıza gelecek olan kısım. Şimdi buradan sık iğnelerimi yapmaya devam edeceğim. Şimdi ilk boşluğumun içine boşluğumun içine batıyorum, bakın, direkt 2 ve 3 adet sık iğne yapıyorum. Şimdi şurada bakın, 2 tane boşluğun birleşim noktası var. Aslında batılan nokta. Oraya da batıyorum. Bir tane sık iğne. Şu noktalara birer adet sık iğne. Bakın şuradaki noktalara birer adet, boşlukların içine 3 adet yaptım ben. Ama burada 2 adet de yapabilirsiniz. 4 adet de yapabilirsiniz. Ne kadar yapılması gerektiğini zaten siz örerken kendiniz karar verebilirsiniz. Ne kadar yeterli oluyorsa o kadar yapabilirsiniz. Boşluğumun içine 3 adet yaptım. Şimdi şuradaki noktaya ise 1 adet sık iğne. 1, 2, 3. Şimdi o noktayı tekrar göstereceğim, bakın. Şurası. Oraya da 1 adet. Boşluğa batıyorum. 1. Tekrar boşluğun içine batıyorum. 2. Tekrar boşluğun içine batıyorum. 3. Şimdi bakın şu nokta. Bir tane de oraya. Şimdi bu şekilde örerek ortaya kadar geliyorum. Ortada ise şuradaki ilk sihirli halkamızın içine bir tane yapacağım ben sık iğne. Siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. 2 de yapabilirsiniz. Sonrasında diğer tarafa doğru ilerleyeceğiz. Şimdi orta kısma geliyorum. Ne gibi bir işlem yaptığımı gösteriyorum. Sık iğnelerimi yaparken tam orta noktaya geldim. Burası bizim ilk başlangıç noktamız. Sihirli halkanın olduğu nokta. Şöyle buraya batıyorum. 1 adet sık iğne yapıyorum. Şu ilk başta bırakmış olduğumuz ipi şöyle sık iğnelerimin arasına alarak örmeye devam edeceğim. Şimdi bir sonraki boşluğa geçiyorum. Yine 3 adet sık iğne. Sık iğnelerimi yaparak diğer köşeme kadar geliyorum. Başka bir işlem yok bu arada.
Sık iğne yapıyoruz sadece. Şu kısma gelip diğer bağcığımızı oluşturacağız. Sık iğnelerimde diğer köşeme kadar geldim. Şimdi bağcığımı yapacağım. İpimdeki pullarım bakın. Şeffaf ama çok güzel bir şekilde parlıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sade ve şık bir bandanam olacak. Şimdi dediğim gibi köşeye kadar geldim ve 41 zincir çekeceğim ikinci bağcığım için yine. Sonrasında 40 adet sık iğne. 41 adet zincirimi çektim. Şimdi 40. zincire batıyorum. Bir tane sık iğne. Her bir zincire birer adet sık iğne yaparak ilerliyorum. Şuraya kadar sık iğnelerimi yapıp geliyorum. Her iki bağcığımı da tamamladım. Şimdi şu kısımlara pomponlar yapacağız. Onun için toplam 8 zincir çekiyorum ilk etapta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonra tığıma ilmek doluyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincire batıyorum. Tığımdaki 2 ilmeği boşaltıyorum. 2 ilmeği bırakıyorum. Tekrar tığıma ilmek doluyorum. Aynı zincire batıyorum. Tığımdaki 2 ilmeği boşaltıyorum. Tığımda 3 ilmeğim oluyor. Tekrar tığıma ilmek doluyorum. 2 ilmeği boşaltıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar tığıma ilmek doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. Dördüncü zincire batıyorum. 2 ilmeği boşaltıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımda 5 tane ilmeğim oldu. Tek seferde boşaltıyorum. Bir zincir çekerek burayı kilitliyorum. 2 zincir daha çekiyorum. Aynı halkanın içine kaydırma tekniğiyle batıyorum. Aynı zincirin içine kaydırma tekniğiyle battım. Sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şurada 1, 2, 3, 4, 4 tane trabzanım var. 1, 2, 3. Üçüncüye batıyorum. Bir tane sık iğne. Bakın. Bu şekilde pompon yapıyoruz. Şöyle elimizle düzeltiyoruz ve katlıyoruz. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağım. 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tığıma bir adet ilmek doluyorum. 1, 2, 3, dördüncü zincire batıyorum. İkili trabzan yapar gibi batıyorum. 2 ilmeği boşaltıyorum, 2 ilmeği bırakıyorum. Tekrar tığın başına ilmek doluyorum. Aynı zincirin içine batıyorum. Tığımdaki 2 ilmeği boşaltıyorum. 3 tane ilmeğim kalıyor. Tekrar tığıma ilmek doluyorum. Tığımdaki 2 ilmeği boşaltıyorum. 4 tane ilmeğim kalıyor. Tekrar tığıma ilmek doluyorum. 4 defa batıyoruz bakın. 2 ilmeği boşaltıyorum. Tığımda 5 adet ilmeğim oldu. Hepsini tek seferde boşaltıyorum. Sonrasında 1, 2, 3 zincir. Aynı zincirin içine batıyorum. Direkt battım tığıma ilmek dolamadan. Tığımla çektiğim ilmeği tığımdaki ilmekten geçiriyorum. Kaydırma tekniğiyle burayı kapatıyorum. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4. 4 zincir çekiyorum. Şurada kapalı V'lerimiz var bakın. Kapalı V'min orta boşluğuna batıyorum. Herhangi bir zincire batmıyorum. Boşluktan tığımı geçiriyorum. Tığımda 2 ilmeğim oldu. Tek seferde boşaltarak bir adet sık iğne yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın. Sonrasında şu pomponları şöyle ikiye katlayıp şöyle elinizle düzeltirseniz çok daha hoş duracaktır. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağız. Şimdi tekrar 8 zincir çekiyorum. 8 zincirimi çektikten sonra tığıma ilmek doluyorum. 4. zincire batarak ilmeğimi aradan çekiyorum. 2 ilmeği boşaltıyorum. 2 ilmeğimi tığımda bırakıyorum. Tekrar tığıma ilmek doluyorum. Aynı boşluğun içine batıyorum. Tığımdaki 2 ilmeği boşaltıyorum. 3 ilmek kalmasını sağlıyorum.
Tekrar tığıma ilmek dolayıp aynı boşluğa batıyorum. Tığımdaki 2 ilmeği boşaltıyorum. Tığımda 4 ilmek kalıyor. Son kez tığıma ilmek doluyorum. Aynı boşluğun içine batıyorum. 2 ilmeği boşaltıp tığımda 5 ilmek kalmasını sağlıyorum. Tüm ilmekleri tek seferde boşaltıyorum. Sonrasında 3 zincir çekiyorum. Tığıma ilmek dolamadan aynı zincirin içine batıyorum. Kaydırma tekniğiyle burayı kapatıyorum. Sonrasında yine 4 zincir çekiyorum. Bir sonraki kapalı V'nin içine tığıma ilmek dolamadan batıyorum ve bir adet sık iğne yaparak pomponumu buraya bağlıyorum. Buradan sonra yapacağımız işlemler aynı. Pomponlarımızı oluşturarak ilerleyeceğiz. Pomponlarımızı yaparken zincirlerimizi bağlamak için batacağımız kısımlar kapalı V'lerimizin tam orta kısımları. O yüzden sadece bu kısımlara batarak zincirlerimizi bağlıyoruz. Şimdi orta kısma kadar gelelim. Sonrasında orada ne gibi bir işlem yaptığımı göstereceğim. Tam orta noktaya geldim. Şimdi burada ne yapacağım? Yine 8 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi aynı şekilde pomponumu oluşturacağım. Batacağımız noktayı göstereceğim burada. Pomponumu yapıyorum bakın. Şimdi 4 zincir yine. 1, 2, 3, 4. En son kapalı V'me battım. Tekrar bir pompon yaptım. Şu köşede 4 trabzan, 2 zincir, 4 trabzan olan noktamız tam orta yer. 1, 2, 3. Üçüncü trabzanın tepe boşluğuna direkt batıyorum. Bir tane sık iğne. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine 8 zincir çekiyorum. Buraya da pomponumu yapıyorum. Şimdi diğer batacağımız noktayı göstereceğim. Dört zincirimi çekiyorum yine. Şimdi buradan 3. trabzana battım. Bu kısımdan saydığımda ise 2. O yüzden 1, 2. İkinci trabzana batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi buradan sonrası aynı artık. Pomponumu yapacağım. Şuradaki kapalı V'me batacağım. Aynı burada olduğu gibi. Burada ne yaptım? Pomponumu yaptım. Kapalı V'me batmıştım en son. Pomponumu yaptım. 1, 2, 3. Üçüncü trabzanın tepe boşluğuna battım. Sonra orta kısma yine bir pompon yaptım. Buradan saydığımda ise 1, 2. İkinci trabzana battım. Sık iğne yaptım. Şimdi tekrar pompon yapacağım. Kapalı V'me batarak pomponumu bağlayacağım. Sıra sonuna kadar artık aynı. Kapalı V'lerimizin aynı burada olduğu gibi ortalarına batarak pomponlarımızı yapacağız ve başladığımız noktaya geleceğiz. Diğer bağcığımızın olduğu noktaya geleceğiz. Buradan sonra artık farklı bir işlem yok. Bu kısımları göstermiyorum. Bu kenarımda yaptıktan sonra bitmiş halini sizlerle paylaşacağım. Pompon yapımında sıra sonuna geldim. Burada şimdi hangi noktaya batacağız onu göstereceğim. En son kapalı V'min içine battım. Burada 8 zincir çekeceğiz yine. Bakın bu noktadayım. Burada 4 adet ikili trabzanım var. En son kapalı V'min içine battım. Şimdi 8 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine dolgumuzu yapacağız. Şimdi tığıma ilmek doladım. 4. zincirime batıyorum. Tığımdaki 2 ilmeği boşaltıyorum. 2 tane kalıyor. 4 defa aynı işlemi yapıyorduk. 3 ilmeğim oldu. Bu 3. batışım. 2 ilmeğimi boşaltıyorum. 4 ilmeğim kaldı.
Bu da son kez batışım. 4. batışım. 2 ilmeğimi boşalttım. 5 ilmeğim kaldı. Tek seferde 5 ilmeğimi boşaltıyorum. Burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 4. zincire tekrar batıyorum. Kaydırma tekniğiyle burayı kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi 4 adet trabzanımız var. 1, 2. İkincisine batıyorum. Direkt battım. Sık iğne yaptım. Şimdi son pomponumuzu yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tığıma ilmek doladım. 4. zincire batacağım. 1, 2, 3 ve 4. Yine aynı şekilde 4 kez batıyorum. Her batışta 2 ilmeği boşaltıyorum. En son 5 ilmeğim kalıyor tığda. Burayı hızlı geçiyorum artık. Anlatımı yavaş bulanlar videoyu hızlandırarak da izleyebilirler. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Şimdi 1, 2, 3. Yine 4. zincire batıyorum. Kaydırma tekniğiyle burayı kapatıyorum. Şimdi 4 zincir yine. Şimdi nereye batacağız bakın. Bağcığımızın başlangıç noktasına batıyoruz şurada. Bir adet sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekerek burayı kilitliyorum. Şimdi küçük bir miktar ip bırakacağım. Şimdi bu bakın pullu ip ördüğüm için böyle çektiğimde gelmeyecek. Pullarım takılacak. Ne yapacağım? Şurada bıraktığım ip üzerindeki pullarımı keseceğim. Çektiğimde aradan geçmesi için. Bakın minik pullarım da var. Temizliyorum oradaki pulları. Pullu ip ile örmediyseniz burası çok problem olmayacaktır. Bakın pulum kalmadı. Şimdi zincir çekip burayı kilitlemiştik. İpimi aradan çekiyorum. Şimdi bu ipi şu aralardan gizleyeceğim. İğneye takacağım. Şöyle kalın bir iğneye takacağım. Bıraktığım ipliği. Dilerseniz şu alın kısmındaki yeri, dilerseniz bağcığınızın arasından şöyle rastgele geçirerek aralardan gizleyebilirsiniz. Çok fazla da yürütmeyeceğim açıkçası. Zaten orayı zincir çekerek düğümlediğimiz için açılmayacak. Fazlasını kesiyorum. Bandanamın son bir bitmiş halini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle göstereceğim. Bacaklarını da şöyle. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenirsiniz. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Eğer sizlere videomun altında Hype seçeneği gözüküyorsa Hype kısmına da tıklayarak videomun öne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Benimle birlikte örmüş olduğunuz bandananızı bana Instagram üzerinden mesaj atarsanız sizleri etiketleyerek paylaşmak isterim. Böylece güzel bir etkileşimde bulunmuş oluruz. Tüm detaylardan elimden geldiğince videomda bahsettim ama yine sormak istediğiniz şeyler olursa videomun yorumlar kısmına yazarak sorularınızı sorabilirsiniz. Videomu sonlandırmadan önce ipimin ne kadar kaldığını da göstermek istiyorum hemen. İpimin kalan miktarı bu. En başta zaten tam sarım halini göstermiştim. Yumağım 50 gramdı ve 160 metre uzunluğundaydı. Ben yarısından fazla kullandığımı düşünüyorum. Bu ebatta bir şal için 50 gram ip bile kullanmadım. Yine sormak istediğiniz şeyler olursa dediğim gibi yorumlar kısmına yazarak sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.